Айрылғыһыҙ башҡорт Урал тауҙарында милләт булараҡ формалашҡан, халыҡ булараҡ үҫешкән һәм Урал тауҙарында үткән ҡурайында үҙенең тарихын һөйләгән. Шул тарих беҙгә килеп еткән. Элек-электән һәр кемде ҡурай ситмәгәндәр, тарихты ысын мәғәнәһендә һөйләй алған моң эйәһен ҡурайсы тигәндәр. Ҡурайсы ул юғары дәрәжә. Йомабай Иҫәнбаев бына шундай ҡурайсыларҙың береһе. Ул ғына ла түгел, Йомабай Иҫәнбаев беренсе булып сит ил сәхнәләрендә башҡорт моңон яңғыратҡан шәхес. 1978 йылдан алып ҡурайсыларҙың Йомабай Иҫәнбаев исемендәге республика бәйгеһе үткәрелеп килә. Аллаға шөкөр, мин был бәйгеләрҙең бөтәһендә лә булдым. Беренсеһендә ҡатнашыусы булараҡ булдым. Һәм 5-нсе бәйгелә минең уҡыусым Роберт Юлдашев 17 йәшендә Өфө ҡалаһында тыуып үҫкән бала иң төп бүләккә, гран-приға лайыҡ булды. Мин был бәйгене ҡурайсыларҙы тәрбиәләй торған бәйге тип әйтер инем. Сөнки бына мин үҙем күрәм, йәш балаларҙы хәтерҙә ҡала, өмөтлө балалар, шулар бәйгенән бәйгегә үҫә килә, аҙаҡ ҙурайып, көслө генә ҡурайсы булып китәләр һәм ҡурай моңон килер быуындарға еткереүгә хеҙмәт итәләр. Мин әйтер инем, ҙур рәхмәт Хәйбулла халҡына, Хәйбулла еренә. Иң беренсе, сөнки Хәйбуллалар Йомабай Иҫәнбаевты тыуҙырған. Ул Хәйбулланыҡы. Үргәсмаҡ ауылы, Хәйбулла районына ҡарай. Һәм был бәйгенең бөгөнгө көнгә килеп етеүендә Хәйбуллаларҙың роле, өлөшө бик ҙур. Мин быны конкрет әйтә алам, сөнки бәйге тарихында 2 тапҡыр мәҙәниәт әһелдәре, ҡайһы берәүҙәр үҙҙәренең бәлки наҙанлығы арҡаһында бәйгенең положениеһын үҙгәртеп маташты. Йәш сикләү ҡуйып, балалар бәйгеһенә хатта әйләндерергә маташтылар. Бына шайтып, бәйгене юҡҡа сығарыу булыр ине был, әммә Хәйбуллалар ҡаты торҙо, бирешмәне, был хәлгә юл ҡуйманы. Шуның арҡаһында бәйге бөгөн дә һаҡланып килә, дауам итә. Был иң абруйлы бәйге, ҡурайсыларҙың иң абруйлы бәйгеһе тип мин ныҡлы итеп әйтә алам. Бында ҡатнашып, мотлаҡ урын алмаған хәлдә лә лайыҡлы сығыш яһау үҙе бер оло мәртәбә. Мин ошо урында Хәйбуллаларға тағы бер тапҡыр ошо бәйгене бөгөнгәсә һаҡлап килтергәндәре өсөн, юғары кимәлдә тотҡандары өсөн ҙур рәхмәт итәм. Һәм үҙемдең уҡыусым 5-нсе Йомабай Иҫәнбаев конкурсында гран-при яулаған ҡурайсы Роберт Юлдашев менән бергә яҙҙырған һәм шулай уҡ беҙҙең менән бергә яҙыуҙа ҡатнаштылар композитор Азамат Аҙнағолов, домбырасы Сабир Әбҡәлимов. Наполеон Бонапарт көнөн тәҡдим итмәксе булам. Әйткәндәй, Наполеон Бонапарт маршы Хәйбуллалар арҡаһында беҙгә килеп етте. Уны заманда Әбеш ауылынан ҡурайсы Дәүләтғәле Хәсәнов уйнай торған булған. Шуны үҙ күңеленә һеңдереп, һаҡлап бергә килтереп еткереүсе данлыҡлы мәшһүр йыраусы Сәсән Мөхәммәтйән Абдулла улы Ҡаҙаҡбаев. Наполеон Бонапарт маршы.
2006 елда Хайбулла районында Юмабай Исәнбаев исемендәге Курайсылар бәйгеһе үтте. Мин унда катнаштым һәм гран-при яуладым. Курайсы өчен Юмабай Исәнбаев конкурсында еңү бик зур баһага лайык дип уйлайм. Һәм барлык курайсылар бұл бәйгегә бик матур итеп әзерләнеп килеп, көчле уйнап катнашырга, үзләрен күрсәтергә тиеш. Менә минең әле унда катнашкан бәйгенең әллә истә калган менә үзем менән хаклайм медалын, диплом бына шундай һәм призга бирелгән аттың югәнелә хаклана. Башкорт халык көйе Габделвахид. Елда узарылган мәшһүр данлыклы курайсыбыз Юмабай Исәнбаев исемендәге Республика Курайсылар бәйгеһендә олы баһа гран-при алуым менән мин сикһез горурланам. Бұл мәртәбәле конкурс курайсыларның осталыгын, ныклы әзерлеген күрһәтте. Яшь курайсыларны үстерде. Ошо бәйгене үткәрүдә бик күп көч салган барлык кешеләргә олы рәхмәтемне белдерәм. Курайсыларга теләгем шул. Ошондай конкурсларга йөрегез, катнашыгыз, эзләнегез, уйнагыз, еңегез, үзебезнең курайыбызны үстерегез.